Salam alaikum, Azul, bonsoir. Permettez-moi, mes chers amis, en cette occasion du Mawlid al-Nabawi, et au nom de tous mes collègues d'Al-Magharibiya, de vous souhaiter une bonne et heureuse fête au milieu de votre famille, de vos proches, dans votre quartier et partout parmi les vôtres, y compris dans ces sociétés lointaines où vous avez été accueillis en frères et qui sont devenus les vôtres désormais. J'ai une pensée toute particulière pour nos harragas, pour nos prisonniers politiques, pour nos détenus d'opinion, pour leurs familles, pour ceux d'entre nous qui sont malades, qui sont dans la difficulté, qui ont perdu un être cher. Puissions-nous retrouver ces temps aujourd'hui révolus, ces temps bénis de l'apaisement, de la solidarité et de la sobriété aussi, quand nous pouvions encore être heureux avec si peu, quand nous baignions dans la fraternité, dans la chaleur humaine. Des vents mauvais ont soufflé sur notre pays, sur notre vie, et ils ont emporté de nous tout ce qui nous tenait chaud au cœur, tout ce qui nous unissait les uns aux autres en une même étreinte fraternelle. Des gens mauvais ont pris possession de notre destin. Ils ont ravagé notre maison commune. Ils nous ont dispersés aux quatre vents. Ils ont inséminé en notre sein les ferments de la haine et de la vindicte. Ils nous ont corrompus de la même manière qu'un ver corrompt le fruit qu'il ronge de l'intérieur. Aujourd'hui, il est devenu presque banal de faire des études, de voyager, parfois très loin, de naviguer dans la toile, de s'habiller de façon recherchée, de posséder une voiture, un téléphone portable, de partir en vacances, de s'offrir ce qu'il y a quelques décennies nous n'imaginions même pas dans nos rêves les plus fous. Mais c'est souvent une vie sans saveur, sans sel, vide de sens, où nous avons désappris à vivre l'instant présent, à le savourer, à le partager, à le garder dans son cœur pour se redonner du courage quand viendront l'automne et l'hiver de la vie. Nous avons désappris la gratitude, le sens du vrai et du beau. Nous ne réagissons plus à l'injustice commise contre nos frères. Et il arrive même que nous nous en fassions les complices, serait-ce par un silence coupable. Nous n'avons plus de gêne à faire bombance, à nous répandre en ripaille quand nos frères sont dans le besoin. Même nos funérailles sont devenues des funéripailles et nos fêtes l'occasion de faire étalage de notre fortune pour faire crever d'envie nos propres invités. Des fêtes où s'affrontent les bijouteries familiales, où les femmes croulent sous le poids de l'or. Nous avons oublié ce que vivre veut dire. Nous nous sommes fourvoyés dans le paraître. Ils nous ont dressés les uns contre les autres pour plus d'argent, pour un poste, pour un terrain à bâtir, pour une nomination, pour les 1001 carottes qu'on nous agite sous le nez dans la vie de tous les jours. Et ainsi, de couche en couche, de plus riche à plus pauvre, de plus pauvre à encore plus pauvre, cette façon d'être et de vivre s'est répandue du plus haut au plus bas comme une gale qui nous a infestés jusqu'à notre âme profonde. Ces privilèges qui nous sont jetés par les voleurs du feu sacré étant relativement rares et de plus en plus rares, c'est la course à qui marchera sur la tête de ses propres frères,
pour pouvoir enfin les écraser de sa réussite, de son mépris, pour exorciser ses propres peurs, ses propres compromissions et faire oublier tout ce qu'il a accepté de faire pour se hisser jusque sous les pieds des maîtres. Mais il ne faut jamais désespérer du génie des peuples, de leur résilience, de leur ressort caché, de leur capacité à l'espoir et à croire en des lendemains meilleurs. Le Hirak est encore là, présent dans nos esprits, qui palpite en nous après nous avoir fait vibrer à l'unisson, qui nous a permis de nous retrouver et de tous, ensemble, regarder dans une seule direction, celle de l'aube. Le jour se lèvera sur ce pays qui a tant souffert. L'espoir renaîtra dans nos cœurs et retentiront alors, et retentiront enfin dans nos maisons et dans nos quartiers et dans nos dashras et dans nos campagnes, les chants d'allégresse et les rires de nos enfants. زاد النبي وافرحنا به صلى الله عليه يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه. زاد النبي وافرحنا به صلى الله عليه يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه. صلوا على بن آمينة مكة والمدينة صلى الله عليه. صلوا على بن آمينة صلى الله عليه. فارس مكة والمدينة صلى الله عليه. سيد النبي يشفع فينا قلبي شيق إليه يا عاشقين رسول الله والصلاة عليه. زاد النبي وافرحنا به صلى الله عليه يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه. يا مسلمين احتفلوا به صلى الله عليه وتبعوا ما وصانا عليه صلى الله عليه. يا مسلمين احتفلوا به صلى الله عليه وتبعوا ما وصانا عليه صلى الله عليه. دين النبي واحنا إليه قلبي شيق إليه يا عاشقين رسول الله والصلاة عليه. زاد النبي